Dumelang sehlopha sa Abuti. Dumela mokaptene a. Na morero wa lekgono ke eng? Go na le plastiki e ntšhi mo lefaseng. Re tlo dira eng? Re nyaka thuso go tswa go batho ka moka. Lebelo. Nna ke na le lebelo. Matla. Ke tiile. Fofa. Ke kgona go fofa. Bohlale. Ke hlalefile. Go lokile sehlopha. A re yeng. Go na le diplastiki tše dintšhi. Re ka se kgone go dira se re le tee. Re nyaka thuso go tswa go batho ka moka. Ke nako ya gore re šomiše sebetša sa rena sa sephiri. Thuto. A re yeng sehlopha. Rutang. Re kgonne. Re bolokile lefase gape. Re a leboga sehlopha sa Abuti. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.